Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, Tan Sri, Puan Sri, Datuk, Datin, Haji, Hajah, para ustaz, ustazah, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, kita sudah pun selesai berdoa. Sebahagian doa kita telah panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima, mengabulkan doa-doa kita, menunaikan segala hajat kita insya-Allah. Yang tadi yang masih ada keperluan, kita masih ada peluang untuk menghidupkan malam ini dengan ibadah kepada Allah, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Bacaan Yasin bukan terhad kepada 3 sahaja. Kalau tadi niatnya, Ustaz saya nak niat lain ni boleh tak? Boleh, baca Yasin lagi lepas Isyak nanti. Sampai di rumah nanti baca Yasin boleh sampai subuh pun tak apa. Bahkan kalau nak mujarrab, amalan yang diijazahkan pada salaf, bila kita ada hajat yang darurat, maka bacalah Yasin sebanyak 41 kali. Dan tak boleh diangsur, kena cash. Sekali duduk 41 kali. Pelajar selalunya mampu. Pelajar-pelajar muda-muda kerana semangat, ingin ilmu yang manfaat, menjadi anak yang berbakti, ingin kahwin contohnya. Jadi dengan kekuatan keinginan, dia dapat kekuatan oleh Allah membaca 41 kali. Ramai para sahabat yang baca 41 kali Yasin sebanyak 41 kali. Jadi 41 dikali 41. Alhamdulillah. Kita insya-Allah malam ni boleh buat insya-Allah. Kalau tak mampu, Habib Hasan bin Abdullah Al-Syatiri, Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad yang menulis kita punya doa sebentar tadi, ada amalan untuk dikabulkan doa, baca doa Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dibaca dengan jumlah bilangannya, yakni sebanyak 2375. Berapa itu Ustaz? 2375. Jadi kalau cakap 2000 nanti banyak 2000. Kalau 2375 tak banyak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabnahu wa najjaynahu minal gham. Maka aku kabulkan dia, aku istijabai dia Nabi Yunus, wa najjaynahu minal gham, dan aku selamatkan dia dari kesusahannya dan penderitaannya. Fa kadzalika nunjil mukminin, dan seperti itu juga aku akan selamatkan orang mukmin. Dan kita harap sebagaimana Nabi Yunus yang tenggelam di dasar lautan, di bawah perut dan di kegelapan malam dan lautan, diselamatkan oleh Allah SWT sebab zikir ini. Kita keinginan kita, kesusahan kita, kegelisahan kita, kerisauan kita mengenai nasib kita, nasib anak kita, nasib keturunan kita, itu boleh kita minta kepada Allah SWT keamanan, keselamatan, dan dimulai dengan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, dibaca. Kalau tak lepas juga dah subuh sampai subuh sampai subuh tak habis 2375, terus doa saja. Allah tahulah, Allah Maha tahu. Alhasil malam ini merupakan salah satu malam yang dikabulkan doa, mustajabul doa, sedia maklum ya. Yakni malam pertama daripada Rajab, ada 5 malam. Malam pertama Rajab, malam nisfu Syaban, malam raya Idul Fitri, malam raya Idul Adha, dan malam Jumaat. Ini semuanya setiap malam ini dihidupkan oleh para salaf dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq merupakan salah satu daripada 2 sahabat Nabi yang menghidupkan malam nisfu min Sya'ban. Bila dah datang malam nisfu min Sya'ban, mereka tak tidur malam, mereka ibadah. Tapi selalu diingatkan oleh Habib Salim bin Abdullah Al-Syatiri bahwasanya jenis-jenis manusia itu lain-lain, tak semuanya seperti Sayyidina Ali dan Abu Bakar As-Siddiq. Ada jenis pemalas, ada jenis yang semangat dia setengah-setengah, ada yang jenis semangat betul-betul. Oleh itu paling kurang kita di malam nisfu Sya'ban telah membaca Yasin selepas maghrib, solat jamaah Isya, dan nanti sebelum subuh paling kurang bangun 2 rakaat sebelum subuh. Maksudnya solat tahajud 2 rakaat itu paling kurang, minimum sudah. Kemudian subuhnya juga berjamaah. Kalau mampu
ada semangat lebih, tidur setengah malam, setengahnya lagi bangun untuk munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidur setengahnya. Kalau mampu lagi tak payah tidur sudah. Janji sehat ya, jangan ada janji tak sakit, tapi kalau sakit tidur saja dulu. Mungkin kalau kita tidur agak mungkin lambat juga kita balik ni. Mungkin pukul 11 kita balik, pukul 12 kita tidur. Boleh kita bangun pukul 3, boleh bangun kita pukul 4 insya-Allah. Kemudian kita hidupkan dengan meminta bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan dalam satu hadis oleh Imam Baihaqi daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atani Jibril alaihi salam faqala hadhihi lailatun nisfi min Sya'ban." Jibril datang jumpa Nabi. Nabi ceritakan kepada Siti Aisyah ini. Jibril datang kemudian berkata, "Ya Muhammad, malam ni malam nisfu Sya'ban." Jadi datangnya Jibril masa tersebut bertepatan dengan malam nisfu Sya'ban yang kita berada di dalamnya insya-Allah. Walillahi fi autaqa'u minan nar bi adadi syu'uri ghanami kalbin, dan Allah akan memerdekakan di malam ini seramai jumlah bilangan bulu kambing kabilah Bani Kalbin. Kabilah Kalab. Kabilah Kalab ini satu kabilah nama kabilah Kilab atau Kalab. Yang Kalab itu anjing lah, tapi mereka bukan anjing maksudnya. Tapi nama kabilah ni Bani Kalbin. Yang mana mereka ini memang terkenal dengan satu kabilah yang kaya raya. Kebanyakan kabilah ni kaya raya. Memiliki hampir 100 ekor kambing setiap kepala keluarga. Kalau dulu dikatakan kaya tu kalau banyak haiwan ternak dia. Kan? Kalau banyak lembunya, oh kaya orang tu. Banyak kambingnya, kaya orang tu. Banyak untanya, kaya. Kalau sekarang tak banyak, sebanyak apapun kalau kambing tak kaya. Tapi kalau Ferrari ada kat rumah, dia kaya dia. Ferrari, Lamborghini baru kaya. Ya. Tapi orang dulu dikatakan, dan ini Bani Kalbin yang memiliki paling kurang hampir 100 setiap kabilahnya sampai beratus dia punya. Bulu kambing tersebut adalah jumlahnya ya, sama dengan orang-orang yang dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka di malam nisfu Sya'ban. Mudah-mudahan kita mendapat cop ini. Cop fulan bin fulan, dicop bebas api neraka. Seandainya nanti dibawa ke neraka, bawa cop ini dilarang masuk neraka. Jadi malaikat Malik tengok, ini dilarang masuk neraka, tak boleh masuk anda. Masuk surga sana. Sebab kenapa? Sudah ada dapat cop bebas, tak boleh masuk neraka. Itu dibebaskan. Melainkan ada 6 sifat yang bila dimiliki oleh seseorang, salah satunya maka Allah akan mengharamkan cop tersebut, kebebasan tersebut kepada orang yang memiliki salah satu daripada 6 sifat ini. Wala yanzurullahu fiha ila musyrik. Yang pertama, Allah tak akan memandang dan melihat kepada orang musyrik, orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, baik syirkul jali atau syirkul khafi, baik syirik yang nampak, disembah selain Allah, disembah patung, disembah pokok, disembah matahari dan selainnya, berkeyakinan ada Tuhan selain Allah atau Tuhan lebih daripada satu, ini musyrik, kafir. Ada syirik khafi. Syirik khafi juga kita kena jauhi. Apa syirik khafi? Riak, suka mencari pandangan daripada manusia, naudzubillah min zalik, atau berkeyakinan ada yang dapat memberi manfaat selain Allah Subhanahu wa taala. Sebagian kalau orang kampung tu kalau jumpa cincin macam ni, cincin batu apa semua, berkeyakinan, oh ini kuat ni. Ni kalau niaga awak boleh laku niaga awak. Akhirnya dengan keyakinan, oh betul ni, dibawa berniaga, habis punya barang niaga ni. Dagangan dia laku, laris kalau orang Jawa. Habis ni laku kan. Lala sekali terlupa, pada satu saat terlupa tak buat cincin, tak ada orang beli. Sudah, akhirnya apa? Berkeyakinan cincin itu memberi manfaat. Ini termasuk satu kecacatan dalam iman seseorang. Tak ada yang memberi manfaat pada kita melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita makan obat, kita tak boleh berkeyakinan obat itu menyembuhkan kita, tapi obat adalah memberi perantara atau menjadi perantara untuk kita dapat kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Khalid bin Walid ketika berperang selalu membawa satu helai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Sayyidina Khalid bin Walid tak berkeyakinan rambut ini memenangkan saya, rambut ini memberi pertolongan saya. Tak.
Sayyidina Khalid berkeyakinan dengan berkat rambut ini Allah memberi kemenangan dan pertolongan kepada saya. Sampai-sampai Sayyidina Khalid bin Walid yang julukannya Saifullah, pedang Allah yang terhunus, selalu berperang dan selalu ingin mati, ingin syahid bila berperang, tapi tak mati-mati. Perang sana, perang sini tak mati-mati, tak syahid. Lala sekali matinya di atas tilam, di atas katil dia. Allah Subhanahu wa taala. Yani memang Sayyidina Khalid buat, kalau orang sekarang Sayyidina Khalid tu bawa rambut Nabi. Tapi orang sekarang ada bawa apa nama? Zimat ya sebut kan. Tangkal ya. Tangkal atau azimat itu. Azimat dalam ahlu sunnah wal jamaah tidak dilarang. Yang dilarang bila sampai merusak akidah. Berkeyakinan sebab tak pakai zimat ni terluka tanganku. Kalau pakai zimat dia tak terluka. Apa ni pedang apa semua tembak tak mati dia, tapi mampus. Ya. Tapi tak mati tapi mampus. Alhasil haram bagi kita berkeyakinan ada yang mampu memberi madarat selain Allah SWT atau ada yang memberi manfaat selain Allah SWT. Orang musyrik tak akan dapat kebebasan daripada api neraka. Yang kedua, musyahin. Musyahin ini siapa musyahin? Kalau kita tengok dalam terjemahan yang telah tersebar berapa poster tu, musyahin tu pendendam. Kan, pendendam. Tapi di sini ada beberapa artian dalam bahasa. Musyahin ini munafikun syarirun yub'isu syiqaqa. Yakni orang yang suka buat dosa, keji, kejam mulutnya, yang suka melagakan orang, suka memecahkan seseorang. Jadi bila ada suami isteri tenang, sakinah, dipecah, dibuat dilaga-lagakan, adu domba istilahnya. Ini boleh dikatakan musyahin. Musyahin. Ya, musyahin seperti ini. Orang yang suka melagakan orang, suka mengutuk orang di media sosial, kutuk ini, kutuk sana, supaya orang benci dia, supaya orang tak suka dia. Sama ini musyahin. Orang seperti ini mahrum. Mahrum maksudnya apa? Diharamkan oleh Allah untuk mendapat kebebasan api neraka. Dalam kitab Nihayah, musyahin ini artinya adalah mu'adi wa sahna al-adawah. Orang yang dendam atau ada kebencian dalam hatinya. Benci dengan kawannya, benci dengan sahabatnya, bahkan benci dengan suaminya. Kenapa benci dengan suami pula? Saya minta lipstick tak dibelikan Ustaz. Saya benci suami saya. Malam ni Sya'ban jangan benci kan. Walaupun lambat dibagi duit poket, jangan benci. Si suami pun tak, suami juga tak boleh benci isteri. Kenapa benci suami? Benci istrinya sebab nak masak tak dimasakkan, nak kopi tak dibuatkan, geram dia. Yang ada kebencian, yang ada dendam atau kemarahan dalam hatinya, ikhlaskan dan halalkan serta maafkan di malam nisfu Sya'ban. Oleh sebab pada kesempatan ini saya juga memohon maaf, minta maaf kepada jamaah semuanya bila ada salah silap daripada ucapan dan perbuatan yang selama ini, insya-Allah. Sama-sama kita minal aidin wal faizin, insya-Allah ya. Orang kembali dan kosong-kosong istilahnya. Supaya kita mendapat kebebasan daripada api neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tak tahu, kita setiap tahun kena buat ni. Kita setiap tahun kena buat. Kita akan tahu bila dah mati nanti. Ya. Baik, musyahin tak akan mendapat job. Yang ketiga, wala ila qati'ir rahim. Wala ila qati'ir rahim. Allah juga tak memandang kepada orang yang memutus silaturahim. Adik-beradik gaduh. Gaduh apa? Gaduh ni besi buruk ni. Gaduh motor dah tua ni. Motor dah 20 tahun dia gaduh. Nak jual pun RM400 saja. Bergaduh tak ada tegur siapa. Ini orang seperti ini qati'ir rahim, memutus silaturahim. Rahim tu siapa? Rahim tu ada dua sebetulnya. Rahim itu ada rahim am, ada rahim khas. Rahim am yang kita sama-sama keturunan Hawa, Siti Hawa ibu kita sama-sama. Ini am, umum, secara umum. Rahim khas adalah orang-orang yang dilahirkan satu rahim dengan kita. Ibu melahirkan anak, kita dilahirkan oleh ibu kita. Ibu juga melahirkan abang, adik kita. Itu rahim, satu rahim. Kemudian ibu dilahirkan oleh ibunya, nenek kita. Nenek nanti rahim juga. Yang lebih khusus ibu kita, ibu bapa kita. Khusus lagi, yakni paling khusus ibu bapa. Lalu kemudian adik-beradik, kemudian sepupu dan seterusnya. Itu rahim. Rahim siapa yang tak tegur siapa atau memutus silaturahim ya, memutus silaturahim, maka tidak akan mendapat kebebasan daripada Allah, daripada api neraka di malam nisfu. Sayang Allah SWT memberikan
peluang ramai orang ni, tapi ni tak register dia, tak nak dia. Dah lah, aku tak nak lah, biar aku benci dengan dia. Sebab sekarang pasal harta pusaka ni berbahaya. Oleh sebab kalau ada orang tua meninggal, ibu ayah meninggal, jangan ditangguh-tangguh, terus bahagi saja sudah. Harta pusaka tu bahagikan. Sebab kenapa? Takut nantinya jadi perbalahan antara adik-beradik. Perbalahan kalau setakat satu majlis tak apa, ini perbalahan seumur hidup. Demi Allah sampai neraka aku tak ikhlas, tak ridha. Ini naudzubillah min zalik sudah. Kita jumpa nanti di persidangan akhirat. Dia fikir senang apa itu. Bukan mahkamah. Ini ada yang seperti ini kan. Ada seperti ini. Alhasil fitnah yang berlaku kebanyakan adalah sebab dunia, sebab harta. Itu yang keempat ya. Yang ketiga, musyrik, musahin, qati' rahim. Yang keempat, wala ila musbilin. Allah tak memandang juga kepada musbil. Musbil yakni orang yang sombong, angkuh. Arti asli daripada musbil adalah orang yang melabuhkan pakaiannya. Orang Arab dulu bila dia nak tunjuk dia banyak harta, dia akan buat jubah. Dia buat jubah gamis yang mana jubah itu akan dilabuhkan sampai ke tanah, laki-laki. Jadi kalau siapa yang labuh pakaiannya, panjang punya jubah, panjang punya kain, dialah orang yang kaya. Selalunya mereka nak tunjuk harta untuk takabur, untuk kibir, untuk sombong. Orang sombong di malam nisfu Sya'ban diharamkan oleh Allah untuk mendapat kebebasan. Al-musbil. Musbil ini madmum lirrajul tapi mamduh lin-nisa. Tercela untuk lelaki kalau kita terlalu musbil. Lelaki pakai jubah sampai tertutup buku lali, sampai tutup kakinya. Ya. Ini makruh, bahkan ada yang mengatakan haram para ulama. Tercela bagi lelaki. Tapi untuk perempuan bila sampai musbil disunnahkan, digalakkan. Bahkan suruh lebih satu apa ni? Satu hasta. Satu hasta dari kaki lebihnya. Jadi angkatlah kalau ada najis, jangan dilanggar. Ya. Supaya apa? Lebih tertutup pada perempuan tu lebih baik. Baik. Wala ila musbilin. Dan juga tidak akan dipandang orang yang angkuh dan sombong. Kemudian yang kelima, wala ila akin liwalideh. Dan juga Allah tak memandang kepada anak yang derhaka kepada ibu bapanya. Kepada ibu bapa. Kita sebagai ibu bapa sama-sama di malam ini kita maafkan dosa anak-anak kita atau salah anak kita daripada ucapannya atau perbuatannya, insyaallah. Ikhlaskanlah anak macam mana pun anak kita juga. Takkan kita ridha anak kita disiksa menjerit, ayah kan. Abi, mami, siapa? Ibu kan menjerit di neraka kita sedangkan kita tak ridha. Jadi mau tak mau kita maafkan. Dan kita bila masih ada ibu bapa kita juga minta maaf kepada ibu bapa kita, insya-Allah. Supaya apa? Supaya tidak diharamkan oleh Allah mendapat kebebasan daripada api neraka. Wala ila mudmini khamrin, dan juga Allah tidak akan memandang pada sifat yang keenam kepada kaki arak. Mudmini khamrin, kaki arak, kaki dadah, yang suka minum arak, suka dadah, suka benda-benda yang ketagih atau merusak akal, ini adalah perkara-perkara haram. Orang tersebut tidak akan mendapat kebebasan daripada api neraka daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Alhasil di malam ini insya-Allah mudah-mudahan Allah Taala mengampuni dosa-dosa kita. Juga dalam riwayat Allah memberikan ampunan pada semua hamba-hambanya, melainkan musyrik dan musahin tak akan mendapat ampunan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni dan kita ingin baik hubungan kita dengan Allah dan baik hubungan kita dengan manusia. Hablum minallah, hablum minan nas. Allah insya-Allah memberikan kita ampunan dan sama-sama kita sesama manusia ini saling memaafkan dan saling minta maaf, insya-Allah. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan. Insya-Allah boleh kita teruskan ihya malam nisfu Sya'ban nanti. Mungkin kena rehat dulu. Pastinya kita nak makan dulu lah kan. Solat dulu, lepas tu makan. Lepas makan balik rumah, nanti tidur bangun, kita hidupkan, minta kepada Allah SWT dengan yakin Allah akan mengabulkan doa kita. Jangan lupa baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berapa kali? 2375. 2375. Ini bukan saja-saja ya. Bilangan ini Imam Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad, siapa yang baca ini kemudian dia minta kepada Allah pasti dikabulkan. Dalam malam nisfu Sya'ban, kemudian baca zikir ini, zikir Nabi Yunus, kan?
pasti dikabulkan. Pasti dikabulkan. Oleh sebab itu insya-Allah untuk kita memberi masa kepada orang yang nak baca zikir ini, insya-Allah ini saja yang saya boleh kongsikan pada kesempatan kali ini. Salah silap, kekurangan mohon dimaafkan. Terima kasih semua. Jazakumullah khairan katsira. Insya-Allah kita akan teruskan dengan azan terus iqamah.